Awe piɔ̈ɔ̈th piny arëët, nhiëër Nhialic yen ke kɔc kony. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Gäräŋ Mabiöör ë nhiaar kɔc, yen ke lëu en en. Ë nhiaar kɔc, ë yï ŋɛɛl böŋ ku bï gät ke le bɛ̈i bï ku dhuk. Böŋ ë ku riëëk käŋ ku kɛl, na cï nɔm lɔ guut, ke jɔl bɛ̈l ëbɛ̈n, ka bï ku nyuc cɔk nyuc. Ë kɔc piɔ̈u ë nhiaar kɔc, ku yen ka cïn baai bï lëu. Acïn raan na rëk lëu bï baai lëu ke cï thou, bï dhiac ke lui, bï galam de dhiac ke lui ke cï thou. Kë wäär luk looi ë Bor ëbɛ̈n agut en ëköölë, ee këde, ee barnamij cï juiir, ye ŋa na rëk looi kënë? Ee Yecu man wäär cï ca piäät, na bï piäät abï thou, ku leer ku dhiɛc, ku jɔl jäl leer paannhial, ku yöök dutuuc ke lueel, lakë, lakë piny nɔm, ka dhiac ke lui ëmënë. Yecu, yen ke looi këde da, lakin këde John Garang ee lui man thiɔ̈k. Yen ka cɔk wɔ yök ke cɔl referendum. Abu ber da tääu nhial në ëköölë. Aya lɛ̈k kɔc wäär ke Juba tëtï, luɛl week, kɔc ɣɔn luɛl, Bashir abï la bɛ̈n, abï la ye. Wa luɛl week, ŋadï ye teem. Bäär ë teem. Ɣɔn teem mïth Yithriɛl, ee yeŋö loi rɔt? Wɛ̈ɛ̈r acï yic ŋaany. Cï Mothe ye ŋuaŋ yic, go yic ŋaany, gokï lɔ lɔŋ tïŋ. Cï kɔc Egypt ku ŋö bï looi? Cak lam abä Nhialic lam, ku lueel, we rɔt Mediterranean tï, bɛ̈ɛ̈r dhuk tɛ̈n, ka riëëc cï tök. Ke cɔ̈kde. Yeŋö kïn ke looi wäär? Akɔc nɔ̈k, ku aŋö peec tënë? Lakin yak bɛ yöök, na cäk la bɛ̈n ke bï tiëm, mafi. Cï tiëm. Ee bä we piɔ̈ɔ̈th tääu piny, bä Nhialic cɔɔl ku luöikë. Kë yek looi tɛ̈n, ayek looi bï we yiën riɔ̈ɔ̈c, bä cï lui, bä ka cït ka ke cäk bï looi, cän kek aa development. Ɛn yök abun kuɔkë, pälkë tiɛɛt, abä ke cɔɔl kedhie agut en Archbishop, kedhie agut ŋa, abï Nhialic ke jɔ lëu, ke bä ke cɔɔl ke agut en Bishop wu lɔ̈ŋ, na cuk lɔ̈ŋ, abun ëbɛ̈n wu lɔ̈ŋ, ke Nhialic jɔl wo nyuɔ̈th kueer. Kë looi wäärë, gɔl cuɛi ë Kiir, aye lueel, gɔl cuɛi ë Kiir agut en cuɛi thɔn, ee riɛl tök. Acï cath tök. Nhialic ë peei, ku thiɛth ë peei, thiɛɛi Nhialic pïïr. Yakë ɛn tïŋ, ɛn nyi thiɛth, ɛn ee lui thiɛth, athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï Nkrumah lueel ɣɔn, raan cɔl Nkrumah lueel, "Politics is a good business, but it is dead by dirty people." Thiɛɛi Nhialic pïïr. Alueel thiɛth ee kë piɛth arëët, ke tujar piɛth arëët, ee tajir piɛth arëët. Lakin kɔc rac, na cï lɔ thïn, ka diɔŋkë, diɔŋkë rap rac, bï kɔc nɔ̈k në ke këde.